Oyshay hayqqido Addaame la'awu kiyido nu Godaa, nu xaliyaa Yesuus Kiristtoosa geeshsha masqqaliyan nu bolla malaatoos. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan, issi Xoossan ammanoos, xalahiyaa kaddoos. Dosettida Xoossaa keettaa asati, Xoossay inttena dosiyoogeeti, inttekka Xoossaa dosiyaageeti, Kiristtoosa Xoossa gi ammanoogan Kiristtaane geetettidaageeti, haattaappe ayyaanaappe naa''anttuwaa yelettidi aaro kehatettan maayidaageeti, Xoossaa Na'aa Kiristtoosa geeshsha ashuwaa miidaageeti, bonchcho suuttaa uyidaageeti, Xoossaassi ayfe geetettiya aawati qeeseti intte bonchchuwaa xekkan, kiitau ellelliya xuurau qol''o gidiya ishantti diyaaqooneti, Beete Kiristtaaniyau zokko meqetta gidiya haggaaziya Sambbat timirtte keettaa yelaga naati, cimati, aawatinne aayoti, yelagati, ishanttinne michchontti, guutta naatuura gujjin Xoossaa Na'aa Kiristtoosa polo sarotettan saro yaagais. Ay mala takkidetii? Ay mala gam''idetii? Ay mala aqidetii? Ubbata naagidi heemmidi, nagaran wurida nu bariyan nu idimiyaa bollan a gallassaa gujji immidi, atotettaa tohuwan hemetissi ehiidi, ayyaanaa baasuwan qaadidi, saluwaa penggiyan shiiqidi, nagaraayyo maarotaa ekkana mala, ashuwan shemppuwan a qaalaa siyidi anjjettana mala, nuna penggiyan qaadida nu aawatu geeshshatu Xoossaa sunttai sa'aappe bi saluwaa gakkanau, awai mokkiyoosaappe bi wulliyoosaa gakkanau, hachchikka wonttokka merinaukka galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. De'iya saatiyaara qanttan tamaariyo timirttiyau huupheyo gidiya qaalay, Keha haggaazanchchay oonee giyaagaa. Hachchi gallassan xoomaa oyqqoosappe usuppuntta saaminttaa gakkida. Xoomaa oyqqoosappe hanno gakkanawu maaraara gallassaa gallassaa tamaaridi yiida. Goday yelettido 505 layttaa i yelettoosappe giishin yelettida nu beete Kiristtaaniyaa eranchchaa Geeshsha Yaaredi hagaa xoomaa saamintta ubbaayyo sunttaa sunttidi immiis. Koyruwaa Zeworrede giidi, naa''anttuwaa Qiddist giidi, heezzanttuwaa Mikuraab, oyddanttuwaa Metsaagu, ichchashanttuwaa Debre Zeyt, hachchi usuppuntti Gebreheer yaagees. Gebreheer giyoogee Giize qaalaa. Amaarattuwaakko zaariyoode Cher agelgay giyoogaa. Wolayttattuwaakko zaariyoode qassi keha haggaazanchchaa yaagees. Keha haggaazanchchay oonee gees. Yiqirttaa, Wolayttattuwaa erenna Amaaratto xallaa eriya asay de'ii hagan? Aggite, intte asay yuu'ana. Eshi. Hagaa qaalaa demmiyoy Maatiyoosa mishiraachchuwan shemppuwaa 25 payduwaa 14 bollan demmiyo qaalaa ha qaalay. Yaatiyo gishshawu, wontta qiddaasiyan nababettida mishiraachchuwaa qaalay bessiyoogaadan woykko he wodiyan ha gibbiyan de'iya asati intte siyidoogaadan nu Godaa, nu xaliyaa Yesuus Kiristtoosi. Mishiraachchuwa qaalaa hadara leemisuwan tamaarissiis. Leemisuwan tamaarissidoogawukka qa Maxaaf Quddusiya bollan hagee qaalay de'ees. Ane siyibeenna asi de'ikko, woy wodiyan gakkibeenna asi de'ikko, qaalay yaagees. Hara biittaa biya asi yaagees. Hara biittaa biya asi biiddi ba erissiyo ashkkarata xeesidi etayyo miishshaa hagaadan yaagi immiis. Issuwawu issuwawu a wolqqaadan, issuwaayyo ichchawu mekiliitiyaa, issuwaayyo naa''aa, issuwaayyo issuwaa immidi, taani yaana gakkanau, ta simmana gakkanau, zal''idi worissidi naagite yaagidi etau odinnekka aggidi bi aggiis. Ichchashaa ekkidaagee biidi zal''idi ichchashaa worissiis. Hegaadankka naa''aa ekkidaagee naa''aa worissiis. Issuwaa ekkidaagee qa biidi biittaa bookkidi godaa miishshaa moogiis. Daro layttappe guyyiyan he miishshaa etawu immidi zal''idi worissidi naagite yaagidaagee guyye simmidi yiidi, ane intte ta immabiinobaa awu gattidetii? Waatidetii? Dichchidetii? Gammaa meetettidetii? Yaagiyo oyshaa etakko shiishshiis yaagees. He wodiyan ichchawu mekilitiyaa ekkaagee akko shiiqidinne hara ichchawu mekilitiyaara issippe gattidi tammaa ha immidaagawu shedhdhiis yaagees. Godaykka, Godawu, ichchashaa tawu immadasa, hara ichchashaa worissaas yaagiis. Godaykka, Lo''o gidiya nenoo, lo''o ammanettiya ailliyawu, guuttan ammanettadasa, nena ta daruwawu doorana. Ha''i wode ne Godaa ufaissaa saluwaa kawotettaa gela yaagiis. Hegaadankka qassi naa''u mekilitiyaa ekkaagee akko shiiqidi, Godawu, naa''aa tawu immadasa, hara naa''aa worissaas yaagiis. Goday ha''ikka hagaa, Neeni lo''o ammanettiya aylle, guuttan ammanettadasa, daruwan ta nena doorana, neenikka koyroogaadan Godaa ufayssawu saluwaa kawotettaa gela yaagiis. Hagaappe sinttan issuwaa ekkidaagaakko yiyoode, issi mekilitiyaa ekkidaagee akko shiiqidi, Godawu, zerennasaappe ne buucciyaagaa, laalennasaappe shiishshiya hanqqanchcha asa gidiyoogaa erays. Yayyada baada ne mekiliitiyaa biittan moogaas, ha''i bookka kessa yaas, hei neegaa yaagiis. Yaatido wodiyan Godaykka zaaretti eqqidi a yaagiis, Nenoo iita ailliyawu, zerennasaappe buucciyoogaa, laalennasaappe shiishshiyoogaa erayiyye? Ta miishshaa hara laammiyaageetuyyo hadaraa immiyaagaa immanaagaa shin neeyyo imettiis. Tankka yiyaakko harawu immidaba gidiyaakko yaada woriyaara ekkana shin. Hegaassi ha bitaniyaappe i oyqqo miishshaa ekkite, tammu mekiliite ootti dichchaagaayyo ayyo wotti ekkidi immite. De'iyoogawu gujettees, imettees. Baynnaagaappe he de'iyaageekka ekettees. Maaddenna ashkkaray karen diya xumaayyo a kessite, hegan achchaa garccettanne yeeho ayyo gido yaagees. Hachchi hagaa qoppiyo saaminttaa hachchippe doommi hachchi galla gakkanawu Goday ha timirttiyaa Yerusalaame awuraajjan yuuyidi tamaarissidoogaa ha saaminttaa Beete Kiristtiyaaniyaa zakkarawusu. Geeshsha Yaaredeekka qa sunttaa kessidi immidoogee hagaappe giyoogaa. Lo''o ashkkara, keha haggaazanchchaa, immida izaawawu ammanettiya haggaazanchchaa, immidoogaa dichchi naagiya haggaazanchchay oonee? Yaagiyoogaa Geeshsha Maxaafay hagaa xaafi wottiis. Yaatiyo gishshataayyo ha sohuwan hageeta ane woygi aybe birshshettay yaagiyoobata akeekidi eranaayyo koshshees yaagiyoogaa. Mekilitiyaa ubbatikka naa''ati banttaagaa giigissidi dichchidi Godaayyo immidosona. Naa''anttoykka woriyaara, koyroykka woriyaara immiis. Issuwaabay gin oosuwaa gelanaagaappe kasetidi ba wozanan siriyaa ayssiis. Ba wozanan hirggaa ayssiis. Siriis, yayyiis, ammanettibeenna. Ammanoy a wozanan kawotibeennaagaappe denddidaagan, Laa ooni erii? Biray xayi aggikko shin? Ooni erii? Kaysoy wuuqqikko shin? Ooni erii? Panggay ogiyan eqqidi bonqqidi hagaa taagaa miishshaa efi aggikko shin? Yaagidinne oottennan qofa xallan de'iiddi ay taagaa ekkiyoogaa xayssanaagaappe ayssi qottada bookka moogada iyyoode immanawu wotta aggikkinaa yaagiyoogan bookkidi moogidi wottiis yaagiyo akeekite. Hay koyro ichchashaa ekkaagee ichchashaa immadasa yaagin a galati kanttiis. Naa''aabaykka qa hegaadan ekki shiiqaagaa Xoossay galatiis. Heezzanttoy hagaadan yaagiis, Ne cekkaynne ne hanqqanchcha yaagidi awu haasayiis. Hegaa xaafati woygiyoonaa giikko, senef qaalun meraara ነው wonikka azallaayyo qaalaykka cammees yaagoosona. Be'ite, hadaraa immi biidaagawu cammiya qaalaa guyye zaariis. Tana woni haratussi immiyaakko dichchi naagokkona yaagiis. Hay hagee santtiyaa gaddabettibeenna santtiyaa ginaara Yesuusi mishiraachchuwaa qaalaa aassiyoogaa, mishiraachchuwaa qaalaa dichchiyoogaa, beete Kiristtaaniyaa yan han keexxidi mi'imenaaniyaa dorssata suure naaganaagaa mishiraachchuwaa qaalaa dichchaappe attin santtiyaa dichchawu gaddabettidi gidenna. Hegee santtiyaa gishi biida dure bitaniyan leemisettidaagee nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosa. Akeekite. Hagee miishshan leemisettidaagee Geeshsha Wonggeliyaa. Hagaa gishettidoogeeti nuna Kiristtaaneta. Nuuyyo gishiiddi nu wolqqaa keenaa, nu abbiyaa keenaa immeesippe attin, nu abbiyaappe al''aagaa immenna Xoossay oottanawu. Akeekite, ta aawatoo, ta aayetoo. Nu wolqqaa keenaa nuuni oottanawu, nu wolqqaa keenaa asiratanawu, nu wolqqaa keenaa muxaatanawu, nu wolqqa keenaa limaatiyaa oottanawu, nu wolqqa keenaa asaa tamaarissanawu, zoranawu nu wolqqaa keenaa immeesippe attin, nu wolqqaappe aadhdhiyaagaa immenna. Maxaafay issisan koyro Qoronttoosan 12n xeelliyo wode woygi ayyaanay issuwaa imotay gin cora yaagees. Beeti. Issuwaa Xoossay issuwaa shin issuwawu a abbiyaa keenaa xeellidi issuwawu ichchashaa, issuwawu naa''aa, issuwawu issuwaa i danddayiyoogaa keenaa mazzanidi kilidi yiggidi immees giyoogaa. Niyo ne wolqqaadan, tawu ta wolqqaadan, harawu haraa wolqqaadan aagaa immees. Immoogee dichchikko Godaa ufayssaa gelees. Dichchana xayikko wonttaa xumaa achchay garccettiyoosaa, guxune xiskkennasaa, bonqqoy to'ennasaa geliyoogee attenna maxaafa yaagees. Ta aayee, ta aawawu, ta ishawu, ta michchee, woysu mekiliitiyaa dichchadii? Wonggelee nenan woysaa aakkidee? Geeshsha qaalay woysaa aakkidee? Beete Kiristtiyaanee nenan woysaa aakkidee? Azazuwaa naagay, wogaa naagay, menttikki polay, zawaa shodda kanttikki oosuwan peeshshay, ane yigga nena. Ne awugan diyakko ane nena yigga. Xoossaa qaalaa kiluwaa, qaalaa meezaanaa bolla ane uttada nena yigga. Hay oottaydda dayye oottennan day? Siyidoogaa baatta giddo xomppiyadan niyo siyada co''u gayye haraayyo aattada ne siyoogaa ne eroogaa tamaarsay zoray? Niyo siyada co''u giikko wontta bitanee olla efi moogoogaa mala ne oosoy giyoogaa. Neeyyo siyada bala ogiyaa biyaagaa, mooro ogiyaa biyaagaa, xayo biyaagaa, aaho ogiyaara biyaagaa simma, nena wurssettan ha ogee pirddissana, ha ogee ashshenna yaagada odikko mekiliitiyaa dichchadasa. Hegee xayikko moogadasa giyo. Siyoogaa muuxiyadan neeyyo mittiyaaba gidikko. Akeekite, oosoy nuuppe koyettees. Woygiyoona? Asay maxaafay issisan azalla asi bolla xalla gidenna, ayyo azallay guuggiya qofaara ubbay awu azalla yaagees. Azalla asawu bolla akaalaate xalla gidenna, guuggiyara ubbay azalla, guuggiya eray qoppiyo qofaara ubbay aagee azalla yaagees. Baqa he asata kiyanawu koshshenna taawawu taay. Azalla Xoossaa doonan shenetettida asa gidanawu bessokko. Ayssi Xoossaa meran, Xoossaa leemisuwan nuuni merettida Xoossaa malatoos. Nagaraa oottidi mooppa giido mittaa miidi Xoossaa meray nuugee laamettidi xalahiya merawu laamettaagaa Xoossay masqqaliyan kaqettidi indegena ba merawu yuushshiis. Be'ite, a suuttan qaarettida aaro kehatettaa anjjuwaa maayidi xayida meraa nuugaa guyye ekkida. Ha''i hagaa ooso xayada, oosoy baynna ammanoy hayqqaagaa geetettaagaa oyqqada mekilitiyaa moogada wontto pirddawu booppa. Wontto xumawu booppa. Wontto merinawu kiyenna xahaa geloppa. Gaannamiya. Maxaaf Quddusee odees. Nena giigissa, gallassaa erakka, hayquwaa kiitanchchay nena awude efanaakko, awude xeesanaakko ne erakka. Ta neekko kaysuwadan yaana. Izaawi issoy ba soo qammi bilahe kaysoy yiyoogaa eriyaakko tooraa mashshaa leefi naagees. Erenna gishshawu i xiskkuwaa chanchchari giyoorin kaysoy bookki gelidi a son diyaabaa muliyaa ekkidi bees yaagees. Be'ite wode Goday ta yuussaykka hegaa mala yaagidi hagaa tamaarissiis. Beegottana mala, xiskkenna mala, haymaanootiyan xiskkenna mala, Kiristtinnan xiskkenna mala, lo''o oosuwaa oottenna azallata gidenna mala. Maxaaf Qudduse nuna taawato taayito hagaa tamaarissees. Woygide hagee intte siyoogaadan zerennasaappe waataasa? Buuccaasa. Laalennasaappe waataasa? Shiishshaasa. Yaagidi erays yaagidi Xoossaa bollan hagaadan haasayiis. Nu Goday ha timirttiyaa be'ite leemisuwan tamaarissiis. Ane hagawu birshshettay aybee? Birshshettay aybee? Ha haggaazanchchatu lo''o haggaazanchchatussi de'iya eeshshay aybee giyoogaa xeellana. Aybee eta eeshshay giyoogee? Koyroynne naa''antto haggaazanchchati naa''aykka Xoossaa ayyaanaappe ekkido hadaraa waatidonaa? Oottidi demmiyoogaa ammanidosona. Godaayyo ammanettiyaageeta gidosona. Bantta oosuwaa bollan gakkiya metuwaa qoppidinne bantta wodiyaa xayssibeenna asata. Aybi gakkikkokka he gakkaagaakka Xoossay tana pinttana danddayees. Xoossay tana Ba qefiyaa haphphidi Xoossay kanttissana danddayees. Aynne baawa, gakkikkokka hegaa aadhdhana. Ha"i doommana. Wodiya xayssikke, giziya xayssikke, coo uttada aattikke, baaxetana, wodhdhana, kiyana yaagidinne bantta giziya xuuggibeenna asata hegeeti. Hachchi nunkka Kiristtinnan giziya coo xuuggiya asati doos. He de'o layttan pexi naa"u gallassaa yiya asati doos. Yelettidi Kiristtinnawu yoos, naa"antto mooguwawu yoos. Kiristtinnawunne duufuwawunne yiya asay dees. Ay maaddii he asay gin? Hegee mekilitiya moogaagaa. Hagan aggaxaame yiikkokka siyo. Intte shooron de'ikkokka intte biidi zorite. Intte mekilitiya dichchite. Dichchanaagee gidde, dichchana xayikko oyshetteeta. Hagee giddeetay dees. Wuddeeta xalla gidenna. Dosa xalla gidenna, giddeekka dees. I soo uttin awu yibbaata gido. He tukkiya naagiiddi, laaxaa naagiiddi, yohuwaa naagiiddi, I hegan uttin ta bataskkaanaa yaada, timirttiyaa siyada, oottada, hagaa yaagaagee ooso birshshada a soo baada qa biron ta zora ehanee geenna mala. Ne zora ehiyoogan waagaa ekkiyoogee diyo gishsha. Ne zora ehidoogan Godaa ufayssaa geliyo gishsha ne xiqimiyaassa. Ne go'aayyo zora. Zorikki bookka moogikko nenkka oyshettaasa. Hagaa nenkka taawawu taaye, ta ishawu ta michchee, neegaa basuwa ta basoy aybee? Xoossay tawu batti immido basoy aybee? Tawu immo hadaray aybee gaada nenkka ne dirshshaa kiyana koshshaasa. Qeesee ba dirshshaa kiyanawu koshshees. Daaqoonee ba dirshshaa kiyanawu koshshees. Mi'imenaanee ba dirshshaa kiyanawu koshshees. Sabaakee ba dirshshaa kiyanawu koshshees. Ha ubbaagee issippe shiiqiyoode beete Kiristtaane giyo. Hagaa eranawu koshsheeta Kiristtaaneti. Coogi de'iyoogaa gidenna. Naantto haggaazanchchaykka koyro haggaazanchchaagaadan tawu laa ichchashaa ayssi immenna ixxidi Goday woni tawu waani naa"aa immide? Ta na'aappe ayssi shaakkide? Yaagibeenna. Tawu ta wolqqaadan ta Goday immoogee gidees. A keenaa tankka ta wolqqaa keenaa oottada aggikkinaa yaagiis. Be'ite. Ayssi tawu immibeenna gi a korrafibeenna, hanqqettibeenna, lanccibeenna, puuribeenna, aagaadan tawu immiyoogaa aggidi awu darissidi tana guuttiis gibeenna, tawu immooro, ta wolqqee keeniyo, ta basiyo, ta ta zooziyaara dichchana gi xeelliis. Akeekite aawaa xottaa hayqqo. Nunkka hachchi nuuyyo imetta zaraa ekele shooron diyagee beenna, ekele shooron diyagee asirataa oottenna, abaalinnet kifiyaa qanxxenna. A waatidonaa? A ay oottidonaa? Hekko i moogettees, hekko pitaatee pattayettees, hekko ayyo hagee anee yaagiyoogaa xeelleeta intte xeelloppite hegaa. Hegee ha"i asaa achcha xeelappe attin, Xoossaa meezaanan hegee baawa. Wontto issuwau issuwau qoodidi qanxxana dees Xoossay. Qoodidi qanxxana dees. Be'ibeyketiyye? Hayssibeyketiyye? Issoy bookki moogi tana bonqqiiggikko, ogiyan duuray caddi ekkikko, keettaa bookki gelinne ha miishshay dees gi efirggikko, ta digin awuppe ekkiyaanaa gi ollaa bookki moogidaagaa. Kawiisppe attin awude bonchchettide? Guuxxiisppe attin awude gitatide? Taawawu taay hagaappe ne tamaariyoobi aybakko. Hagaappe ne guuggiyaa taappeellan ne wozanaa taappeellan laxxafettiyaabay xaafettiyaabay aybakko akeeka. Akeeka. Coo de'uwaa de'oppa, michchennaagaa, irxxennaagaa gidoppa. Ajjuutaa maxaafan 215 bollan gakki xeelliyoode woygi በራድ ወይም ትኩስ አይደለኝ እንዲሁ ለብ ስላልክ ሊተፋኝ ነው ይላል። ወይ irxxakka woy michchakka coo dombolo a uttadasa. Yaatiyo gishshawu ta Xoossay nena ta doonaappe cuchchana hanays yaagees. Akeekite. Xoossay kare cuchchikko oonne gelissenna. Abrahaama, Yisaaqa, Yaaqooba Xoossaa kawotettan awa ayfiyaappe laappun dakkuwaa phooliyaageeta xeelliiddi kareera xumau baanau dees. Hagee inttena yashissiyoogaa gidenna, oottidi oosuwan bonchchettiyoogaa odiyoogaa. Yashissiyoogaa gidenna taawawu taayee. Tumaa qaalaa oottada paxiyoogaa, oottada anjjettiyoogaa, oottinne wurssettay ufayttiyoogaa hagaa oda. Ne ne laggiyaa azallaa xeellenna aggada nena Kiristtinnaa doogiyan minnada yiyoode beete Kiristtiyaaniyaa ufayttawu, beete Kiristtiyaaniyayyo huuphe gidiya Yesuusi ufayttees. Hagaa erada ammana, erada ootta. Coo haddirssi ushachchi yaagoppa yaagees Geeshsha Maxaafay. Akeekite, tayyo aissi ichchashaa immibeynne giidi aybanne lanccee baynna ekkidi oosetti oottiis giyoogaa. Ichchashaaway worissidoogaadan naa''aykka naa''aawaykka worissiis. Hagee ay bessii? I ichchashaa ekki worissin, I naa''aa ekki worissiyaaba gidikkokka, naa''aageekka wol''iis. Baqa. Temesaasay. Issi mala. Woriyayyo xoqqaanne ziqqaa xeellibeenna Xoossay ba wolqqaa keenaa worissidi beettoogaa xeelliis. Hagaa akeekite. Ne wolqqaa keenaa, ne wolqqaa keenaa ne worissiyode Xoossay immees giyoogaa. Waagaykka etaagee lagge. Naa''aawaykka bonchchuwaa sunttaa ekkiis. Woygiyaagaa? Laa lo''o haggaazanchchawu giyoogaa. Laa guuttaa ammanettaagoo, nena ta daruwan dooraas giyoogaa. Ichchashaawaykka hegaa siyi ekkiis, naa''aawaykka hegaa ekkiis woytuwa. Naa''aageekka issi woyto, bonchchoy issuwaa. Ne kiliitee dumma gidoppe attin, qiibaraakka ne qiibaraa dichchin, gitaawaykka gitaa dichchin, naa''aykka issuwaa. Wolqqaamay keehi asiratin neeni naa''u santtiyaa ehikkokka neegee guutta gidenna. Ne wolqqaa keena ehadasa. Wurssettan i geliyo ufayssaa nenkka gelaasa. Be'a hagaa be'a. Ba wolqqaadan oottida oonne gelees. Maxaafankka odiisttenne. Lo''o goshshan wol''ida zerettay issoy 30, issoy 60, issoy 100 ayfiis yaagees. Be'a. ባለ 100 አለ፣ ባለ 60 አለ፣ ባለ 30 እንደየ አቅማቸው ነው። Asaa giddonkka ay leemisuwaa ekkikko markkattaageetu giddon Gorggise baale 100. Ane be'ite. Manoksetu giddon Aabboy baale 100, Tekila Haymaanoote baale 100. Miimene gidi haggaazaageetu giddon Abrahaame baale 100, Iyyoobi baale 100. Be'a wode. Hankkoy menokse giyo gishshawu, hankkoy markkanchcha giyo gishshawu geenna miimeneekka ba wolqqaa keenaa oottidi xeetaawa geetettana danddayees. Hagaa eridi agalaggalte, hagaa eri aggantte, hagaa eridi woossite, hagaa eridi haymaanootiyan de'ite. Maxaafay hagaa aahuwanne qoncciyanne odees yaagiyoogaa. Yaatiyo gishshawu, wurssettaa eta bonchcho sohuwaa awa gelidonaa? Godaa ufaissaa gelaa yaagiyaagaa. Naa''aykka bantta ammanettidoogaappe denddidaagan akeekite wode ichchashaawaykka naa''aawaadan, naa''aawaykka ichchashaawaadan, asi ba imettidoban ba qaadan zuuzummennan Medhdha Xoossaa haggaaziyaabaa gidikko bonchchuwaa demmiyoogaa odees hagee. Be'a. Zuuzummennan tana hagaa yaatadasa, awunne yaagadasa yaagennan imettidaari keenen ekkidi oosuwaa oottikko he izaaway bonchchuwaa demmiyoogaa odees yaagiyoogaa. Asaa naatussi maaddiyaagee danddayaa, imettida aaro kehatettaa qoodiyoogaa gidennan de'ishin, imettida aaro kehatettan haggaaziyoogaa. Tumaa akeekana koshshees. Issoti issoti zino haggaazidi hachchi aggi soo gelidi ekelee hagan ka'idees, ekelee hegan ka'idees, ekelee hegan ka'idees, laa appe hari baawee yaagees. Akeekeetii? Qiddaasiyaa yidees, sibkete wonggeliyaa yidees, asttedaaderiyaa yidees, hagan yidees. Biittan asi baawe yaagees. Oottennee gelidi. Yisra oone diggay? Oone diggay? Tammaa oottikko bataskkaaniya diggay? Diggukku. Tammaa oottikko. Banttawu imettaagaana oottiyoy. Hay hageeti mammuruntti. Hinin asttamaare, hagan qa qaddasiya qaddaashe. Xoossi immi oottoosona. Xoossoo tawu ne immadasa giidi banttaagan oottikko, wontto Godaa ufayssawu geloosona. Inttekka qa hegaadan dumma dumma sohuwan ambban daannataageede, teraaduwan daannataageede, qabaliyan daannataageede, dumma dumma sohuwan ne nuna heemmanawu kaalettanawu danddayaasa yaagidi deree ba doonan dooro asayide. Hegee bemmigebbaa oottikko deriya achchankka sabaa ekkees, saluwa Xoossaa achchankka sabaa ekkees. Shoobiyagee Xoossaa akeekite. Qiiba sohuwankka gido, ziqqa gaada ne xeelliyo sohuwankka gido, neeyyo sunttaa immiyay saluwa Xoossaa asaa bolla eqqidi. Hagaa erana koshshaasa koyro. Oottaydda hagaa gaada, hagaa akeeka oottiyogaa oottana koshshaasa. Ekkarggaas gaada asaa bolla eqqada haddirssi xeellada, ushachchi xeellada, ne siiquwa maaddada, taagee ekele ixo giikko, bollaara hagaa mekilitiya imma Xoossay nena xeellees. Nena xeellees. Mekilitee hagaa gaadi, maabaraa yuuruwankka mekilitee dees. Beete Kiristtaane xalaala gidenna taawawu taayee. Ubbasan ammanettiya asa, ubbasan saro asa, ubbasan keha asa, ubbasan lo''o asa gidana bessaasa. Hegee xaaxi waaxin nena wontto ushachchaara Xoossaappe essidi, boottaa mayzzidi, zawudiya wottidi, awa ayfiyaappe laappun dakkuwaa poo'ada he wode ufayssaa ekkiyode niyo beettana dees. Ha'i beettenna. Ha'i beettenna. Beettana mala gin wonggeliyaagee odi wottiis. Odaa, yootaa, siyay siyo, ixxis gay aggiyaagoo, dosi siyo, ixxi aggo, ne yootuwaa yootaa, neeppe attoppo yaagees. Timbbite Hizqqeel ምዕራፍ 3 ቁጥር 7 Hizqqeela hiraagan heezzu shemppuwan 27tta payduwa bollan oda ne odaa siyay diikko siyo, siyikke gaagee aggiyago yaagees. Ne gin oduwa oda. Odennan ne ixxikko ha odabeynnaagan ne aagan oyshettanna daasa yaagees. Ta aawatoo, odana xayidi, zorana xayidi, geellaa zuuqqana xayidi, sittana xayidi, wontto he geellaagan intte oyshettenna mala. Intte oyshettenna mala. Intte zuuqqanaagee haymaanootiyan imettida giddeeta mekiliite. Zori zaaranaagee giddeeta mekiliite intteyyo. Xoossay immoogaa. Hagaa mekiliitiya moogana shedo maaro yaagiyabay gidikko ne aagan oyshettaasa, ne neegankka oyshettaasa. Neegan oyshettaychchada aagan oyshettaasa. Dosikko siya, niyo ixxikko aggaaga. Aynne neenne taanne Xoossaa oottanabi baa. Hay Xoossaa woyne gelissanaassi diyagaa. Nu maare gaanname woyniyan nu gelikkoppe attin Xoossi gelii? Ooni mootiya? Baawakka. Ne mootuuti. Wontta bookki moogaagee mootidi kiyide? Kiyideyye? Mekilitiya moogi simmi antte cekkaynne yaagidi. Zerennasaappe buuccaasa, laalennasaappe shiishshaa, hegaa laa ne awu eray yaaginne. Ekkite hagaa, ekkite tamma daborissaagawu yaa immite, diyogawu gujette, baynnaagaappe ekettees ginne. Qachchite tohuwa kushiya. A waatanee? Ebire xumawu achchay garccetto, guxunee xiskkennasaa boo hegan kaa'etto. Hegaappe nuna Mayraami na'ee ashsho asawu. Akeekite. Akeekite hagee dees. Odi ixxoppite, zori ixxoppite, shene maariyo gooppite, haddirssaarassi ushachchaara aatti yeddoppite. Digin nuuni nuuppe nu bollappe pittida. Intteyyo odida. Yaatiyo gishshataayyo xaggaa asawu imettida imotaa qoodiyoogaa gidenna. Imettida guuttakka gidadee darokka gidadee nuuyyo imettidaarin odichchidi galataa ekkiyoogaa koyettiyaabee. Heezzantto agelggayaa eeshshaa ane be'ite. Heezzantto agelggayaa eeshshaa. Heezzantto agelggayawukka guuttaa. A miyyiyan issi diyaabay dees. Ikka issi galatettiyoobay de'ishin, aysse galatettiyoogee 20% gidin galatettennaagee 80 gidin, naa"aa meezaana wottiyode awugee duge dafii? Semaanee dafeesppe attin hayay dafii? Hayay pude denddi semaanee duge ziqqi giidi aadhdhabaykka aage. Tamaare keettaa asttamaaree 49 ከመቶ ያን woygi ወድቋል geesiren 50 አይበይነካ አማካይ ግማሽ 50 30ና 40 እኮ kunddiis be'aygaa Hegaadankka ha bitanee aybee ayyo lo"o gonne lo"o miyyee aagee aybee giyo wodiyan, tuy hanno guuttiyo waatada tawu immay, neegee imoy likke gidenna gibeynna, hinnin lo'is. Guuttiyo immadasa taagaa etappe ayssi akkadi tana etappe yaatadi giyoobaa Xoossaa bolla haasayibeynna, immoogankka lanccibeynna. Hinna yaara lo"o gonne inni xalla. Beytoode a eeshshaa. Hankko gidikko gidiyaabay gidikko aagee azallatettaa baagaa erees. Oosuwaappe aadhdhidi oosuwaa gidiyan oosuwa wodiyan tana aybakko hagee gakkanaakko giyoogaa sinttay xeelliisppe attin, ha immidoogaa zal"iyawu gelinne wodiyawu loyttiyoogaa dichchiyoogaa xeellibeenna. Chii akkiriini akkiri haawa xeellidi tana wuuqqirggana, duuray boggana, soo geli bookki ekkana, woy zal"ays giishin xayana, hagaa tana aybee waayissiyay yaagidi sinttaara diya metuwaa onakkiis giyoogaa. Yaatiyo gishshawu hegee waanide haahuwan qoppiya azalla giyoogaa. Haahuwan qoppiya azalla. Hinin diyaabaa azallatettan qoppida asa giyoogaa. Yaatiyo gishshawu ha bitanee aybaa xeelli? Woriya xeellenna, kisaara xeellees. Nunkka hachchi woriya aggidi kisaaraa xeellenna mala. Ekele ta miyyiyan diyagee hagaa yaanis, a aybinne gakkibeynna, ta muletoo limaatiyoobay, ta muletoo abaalinetiya zallalennan qanxxays, betersaaniya mule ballabay, Sambbataa bonchchays, i Sambbatan goyee, i tokkee, i diree, i bul"ee, i asirataa beenna, i woosa keettaa beenna, hagee ay hanidee yaagada he azallaa xeella niyo kunddoppa gees. Be'ay be'ay hegee kassariis gees. Ne kassarakka gees. Nena ay hagaa waati erissidi odane? Baqa hagaa gidiyo gishshawu hagaa eranawu koshshees. Hagaa malatiyaabay shillimaati hagaappe doommaagan ekkennan atti aggiis. Yaatiyo gishshawu hachchi gidikkokka utti aggidi maatiya haasayiya asay dees. Utti aggidi shaaraa qashamiya asay dees. Utti aggidi bayyo imettida imotaa aaro kehatettaa moogiiggiya asay dees. Issibay metoy gakkiyoorin lanccinne soo geliiggiyagee be'ay hayttanaadan Melaake Mewi Qomoosiya Abbaa Gebre Hiwooti ane sabbakaa hachchippe doommidi giikko ta beetersaaniya aggana koshshike. Beyte intte odiyoogaa. Ubba tana eti ayssi sabbakoppa giidona. Hulettenya beete Kiristtiyaane giyoobaa tawu naa"antto yibbaata ootta Xoossawu gaana bessiyana. Tana medhdhay etee. Tawu adaraa immay etee. Ye saluwaa Xoossay. Etawukka adaraa immoodan tawukka adaraa immi. Tawukka adaraa immoodan inttiyokka adaraa immi. መምህር በለጠ hagaa yaanis gaada ne betersani aggana koshshakka. Be'a maxaafan de'iya xuuraa hagaa kulkka xuuraa aagaa erennan aggaagada wontto ne qohettenna mala. Ne qohettenna mala. Asa xeellada nena medhdha Xoossaa xeella. Ne shemppuwaa ashuwan tokkaagaa xeella. Ba mera nena medhdhaagaa xeella. Niyo aaro kehatettaa immaagaa qaddamada xeellappe attin qaddamada hinin azalla bitaniya xeelloppa. Maxaafay hagaa odees. Hachchi hagaa xuuraa Yesuus Kiristtoosi tamaarissidosona. Tamaarissidobaa giyoogaa. Yaatiyo gishshawu ha azallay woygi? Ooni eri tamaarissishin menaafiqeynne tiran gayttinne tana kara karettinne xooni aggikko waanuu? Be'ay. Hagaa giyagee azallay dees. Eriyo taani tumaa sabbakin tana asi yedettikko shin, gooddikko shin. Iitaa oottiyageeta taani aissi oottay ga hanqqettin tana wontto qasho keetta gelissikko shin yaagiyogaa qoppees. Be'ite. Nagaranchchata ubbaa ta qayyamettiyaaba gidikko wontto qaalli wodhdhidi tawu morkke gidi eti simmikko shin. Ti tanaagaa aybi waayissee ginne makiliitiya mooginne soo gelees. Hadaraa mooginne soo gelees. Zimmaariya agginne soo gelees. Sibketiya aggi soo gelees. Qiddaasiya aggi soo gelees. Aappun asay soo gelaagee? Aappun daaqooniyay kataman diyagee? Be'a. Ay maaddi Xoossappe baqatiyoogee aynne maaddenna, biibinkka yeddenna. Hagaa erite, qeesee likkiyan ootta, diyaaqoonee likkiyan ootta, sabaakee likkiyan ootta, miimenaanee likkiyan ootta, maxaafaaraba, qaalaaraba, Xoossaa azazuwaaraba. Hegee xayikko aynne kessenna. Hagaa asay akeekidi eranawu koshshees. Akeekana koshshees. Co''u gaada uttada taani taagaa maada co''u giikko aybi de'ii? Co''u gaada de'ikkina yaagiya daro asati doosona yaagees. Mekiliitiyaa issuwaa gidennan he mekiliitiyan oottiyoogaa, imettida aaro kehatettaa issoy issoy ammanidi ekkiyoogaa, haggaaziyoogaa yaagees. Akeekite. Hagee makilitee qa ha wontta ichchashaawaa, naa''aawaanne issuwaawaa googee agelgilootiyaakko zaariyode ichchashaaway phaaphaasiyaa, naa''aaway qeesiyaa, issuwaaway daaqooniyaa. Intte qa ay wontta koyro turggaamiyaakko biyoogaa gidenna. Ichchashaawaa giyoogee phaaphaasiyaa. Phaaphaasee huuphiyaa oyqqidi shoomidi qeesetettaa daaqoonetettaa immees. Beete Kiristtiyaaniyaa yiidi baarrakidi qaddasees. Xammaqees. Qorrabees. Qorrabissees. Xammaqees. Biidi ichchawu mekilite ichchawu imotay dees awu. Phaaphaasiyawu giyo. Ha ichchashaaway agelgilootiyaa zooziyaara phaaphaasiyan leemisettees. Naa''aaway qeesiyan leemisettees. Qeesee geli qaddasiyoogaanne xammaqiyoogaa. Qaddasidi qorrabissoos. Qassi Kiristtinnaa dentti xammaqoos. Qeesiyaa oosoy naa''a. Qeesee ay hagaani beete kiristtiyaaniyaa shuchchaa qeesee tokkana danddayii? Hagan yiyo wodiyan qoomoose gidikkonne phaaphaase gidikkoppe attin qeesee hagan diiddi tokkidee? Danddayenna, a oosoy hegaa gidenna. Qaddasidi qorrabissiyoogee qeesiya ooso, naa''anttuwan Kiristtinnaa denttidi Xoossaa na'atettaa immiyo naa''u ooso qeesiyagaa. Hegaappe kareera qeesetettaa daaqoonetettaa qeesee immii? Immenna, aagaa gidennakka. Ayssi imettibeenne gi qanaatanawukka koshshenna. Ayssi imettibeenne giidi lanccanawu yiillotana bessii? Bessenna, bawu imettida ha naa''en wuxxeetaamma gidi oottanawu bessees. Issuwaaway oonee? Daaqooniyaa. Issuwaaway daaqooniyaa. Daaqoonee qaddasidi qorrabiyoori xalla issuwaa geetettaagee agelgiloote. Daaqoonee ximqqatiya xammaqii? Daaq akeekite. Daaqoonee beetersaanee oorattay keexettin baarakidi gelissii? Qeesee baaraki gelissii? Baaraki gelissiyay oonee? Phaaphaasiyaa woykko qoomoosiyaa. Be'a wode. Ayyo a xekkay dees. Ayyo a bonchchuwa xekkay dees. A imotawukka xekkay dees. Hagaa shaakki erana koshshees. Hagaa akeekidi eranawu koshshees. Yaatiyo gishshawu, ta ishawu, ta ishawu, ta michchee, ta aawawu, ta aayee, neegee xeggay aybee yaani? Ne imotay aybee? Ne imotaa neeni eray? He imotaa qa oyqqada haggaaday? Kiristtaane ne Kiristtoosawu bolla gidiyoogaa eray? Ne oosuwaa dirshshay aybakko shaakkada eranawu koshshaasa. Ayssi ne Kiristtoosa bolla, Kiristtoosi niyo huuphe, maccawu attumawukka gidikko. Hagaa eridi inttiyo imettidaagaa mekilitiyaa darissanaayyo koshsheeta, loyttanaayyo koshsheeta, dichchanaayyo koshsheeta. Azallaa zoranaayyo koshsheeta. Baliyagaa simma gaanawu koshsheeta. Sooppe betersaaniya yeennaagaa ya gaanawu koshsheeta. Hagaanne hagaa malatiya mekilitiya inttegaa dichchanawu koshsheeta. Yaatiyo gishshawu lo''o haggaazanchchay oonee giyagee hagaassa. Nu immidoogan nu Xoossay battido basuwaa nuuyyo ayyaanay immido aaro kehatettaa maaran nuuyyo imettaagaa nu zooziyaara dichchidi siyo qaalan 36 xeetaa ayfidi saluwaa kawotettaa laattana mala Xoossay nuna maaddo. Ezggi siyido qaalaa Xoossay wozanan aysso. Xoossaa kehatettay geeshshatu woosay nunaara de'o. Xoossaas galatay gido. Aamiin. Hara kiitay aybee giikko, intte yawu ufayttiyobaa. Masraafe oosettidi aawan masraafe oosettidi biray biittaa እንደዛ ወደ 18,000 ብር ከፍለናል። Hagaa biittaa masraafiya xeelliyagaan ወደ 18,000 biraa qanxxidi masraafiya oottida giyogaa aawantti deriyassi oda giido gishshataassa inna Xoossay giikko mulebay lo'i lo'i yaana. Ooni giikko ha''ikka ooni go bawa beeterttaane hagaa eqqoy asay giineeyye Xoossay giine? Xoossay giine. Be'ite. Yaatiyo gishshawu aynnebaa yayyoppite, Xoossay inttenaara de'ees. Hagaa inxxa baynnasaappe hagaa gakkiis gidennee? Wonttoqa Xoossay poli a giddo geli eqqi qaddasissana deeta. Hegawu nuna ooni gatto? Wontto inddashee aakkin be'ana deeta. Laagee beeterttaane kase hagaashin laa hagaa Xoossaa oosuwawu hoola! Xoossay laa hagawu gattii yaagiyooba Xoossay intteyyo immana dees. Tuma daro halchchoosona aawanttikka. Ha''i aawanttikka daro halchchoosona. Minalbaat halchchoogaa hachchi wontto intteyyo yi odenna gishshawu, ay hagee oottiyaaba gidenna gaana danddayeeta intte baggaara. Tuma Xoossay etayyokka idimiyaa immo asawu. Ane idimiyaa immo gi anjjite. Idimiyaa immo. Ee hagaadan oottana mala Xoossay eta giddon eta wozanan eta kahan gelikko intte qaxxeree issoy issuwaara kushiyaa oyetti denddiyaaba gidikko beete kiristtiyaaniyaa gakkana giyoosaa Xoossay gattana danddayees. Hegaa odanaassa galatays. ክበሩ ለቅዱሳን።